Ungil ita sils e ng kuk sel temel a Meang el Chais. El chelecha el 29 el kebesengil a ongeteruich el buil. Sel kot el Meang el Chais a doltirakl er a simbung e ng ngar er ngii a chad el biltik er ngii el chad a di mla er a sidosia er ngii el ruebet er a daob er a beluu er a Ngermid. E a bo lenguu el mei e ng mla kerrior e ng mla mo suebek a telil. E ngkang a doltirakl er a simbung e ng te ngiluu el mo er a hospital e a lebong e ng diak el mla mo diak el sebechir el revive er ngii. Me ng di a klengar er ngii a di mle debel er sel sils. E a ngklel ngka el buik a Manix Kumangai e se er a te miltik er ngii se er a 27 el kebesengil a chelecha el ongeteruich el buil. A dirrek el ta er a Meang el Chais e sel obis er a CIP er a beluu er Oreor er a national government a ltiluu a remerechorech el ruchellii a computer er ngii. E a computer er a CIP a dodengelii el ngar er ngii a rokui el record er a ureor. Sei a oungerachel a bidding me a project er a national government. Me lmuut er chelecha el taem e ng dirkak lebetik er a chad el tilemellii. Ng di ng mla er ngii a klou el rechorech el tiluu er a CIP el ngmai a ikel klekedall er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e se er a se mlo merek el sandei e ng mle 36th anniversary er a kabelment er Oreor. E osisiu el taem e ng kede medengei el uasei a kabenor er Oreor el Franco Gibbons a ngar er a ukeruul er a beluu er a Taiwan. Me a Ngirioulidid el former governor er a beluu er Oreor me ng dirrek el ngar er a ukeruul er a beluu er a Taiwan. Ng di kabelment er Oreor a millemolem el celebrate er a Constitution Day er tir er a Long Island. E lilemolem el mo er a Guam me a Saipan. Doltirakl er a report e ng uasei a udoud er a kabelment er Oreor a locha ngar er a dart el telael a mlo choit er a chelsel Oreor el kirel a deurreng me a celebration er a tia el Constitution Day. E a remerredelel a kabelment er Oreor me a rebebil er a di chad er Oreor a dirrek el chilitii a bekord ngar er a okedei el telael el mo er a Guam me te celebrate tir me a rechad er Oreor el ngar er a Guam, e dirrek el chengelakl el mo er a Saipan me te celebrate tir me a rechad er Oreor el ngar er a Saipan me ng domes er a klungel Oreor e ng diak di el ngar er a Ngermid el mo er a Ngerkebesang, a mla chengelakl el mo er a Tamoning me a Karapan er a beluu er a Saipan. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a tirke el teim el senator er a klou el Olbiil er a Kelulau el ngar er ngii a Senator Chin, Senator Senior, Senator Kikuo Inabo, Senator Akitaya, me a Senator Ngirchechebangel. A lilechesii a babilngir el mo er ngike el merreder er a blil a bulis el oker er tir el uasei ng mla mo ua ngerang a teletelel sel seseb el dilubech er a obis er a rechad er a drugs. Kid a medengei el uasei sel obis er a rechad er a drugs a tilautangau er ngii, sosebii a mlil a director me a telkib er a, me a chert er a kabelment. Dirrek el osisiu el babilngir a resenator a mlo er ngike el merreder er a supply el uasei ng kuk ua ngera a investigation er tia el obis er a supply el milseseb. E sei mla er ngii a obis er a supply me a obis er a state er a Beliliou me a bebil er a obis er a kabelment er a beluu er a Belau. E a doltirakl er a chad er a, doltirakl er a Supply Division Chief, e ng uasei aike el record er a supply a locha diak el riid le ng ngar er ngii a copy er ngii el ngar er a beluu, ngar er a obis er a finance. Let's hope e ng dimlak a ngera el metemall. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a minister, a Senator Ngirchechebangel Mason a lilechesii a babilngel el mo er a minister er a finance el olengit er ngii el uasei ka mo ochotii a deruchellel sel aike el mint coin el loruul a Basilius, Polycarp Basilius Ephraim. El minister a ua lilechesii a babilngel el msa klisiich a Ephraim me ng meruul aike kid el mint coin. Aike el gold plated a ngar er a edei el telael me a eru el telael me a eim el dart el kluk a cheral. A doltirakl er a babier er a Ngirchechebangel e ng uasei a doltirakl a llach e ng di ta el National Development Bank a sebechel el meruul a uaisei kid el ureor. E kirel ngiul a a joint resolution el kongei er se kid el klisiich el ousbech er ngii el mo meruul a ua ikakid el ureor. Me a kulengit er kau me mo ochotii a klisiich el mo oba me a lechub e ng llach el bla multuil er ngii e luchesii a babil, e rullii a klisiich el nguu el msa a Ephraim, me ng olterau aikakid el plate coin er a beluulechad el rokir. E aikei a doltirakl a llach e ng diak el sebechel el mekedmokl el uaisei, me ng, me lmuut er chelechang e ng dimlak a babier er a, dirkak a babier er a minister el lmuut el mo er a Senator Ngiraiebangel. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a President er a Republic a mlo er ngii a techellel el mo otngelii ngike el Prime Minister er a beluu er a Siabal, a Shinzo Abe. Ng mla er ngii sel klou el kora deruchellel a ngka el Tenno er a Siabal, e a President a mlong e mlo sebechel el mesang a Prime Minister. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ngike el mechas er a Otong, mechas er a Ulimang, mechas er a Ngaraard el Ebil er a Otong, el ngii a tilobed a TRO el orrekedii, e tilobed a appeal el kmo er a TRO el stop er a TRO e kmo el uase mnguu el mo doklii. Ng di bo lekukuk e ng liluut el tuobed a lmuut el ta er a ongedei el judgment er a ngka el mechas el uase ng diak, a ngar er eou el kerrekeriil a kirel el subii sel ngii a mlo mistake er ngii. E kudmeklii a judgment er ngii el kirel tuobed er a uchei er a okedei el klebesei. Me ng me lmuut er chelechang ngike el mechas a dirkak bo lemedakl, ng dirk ngar er a morgue. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a Minister er a Education el Soalablai a lilechesii a agreement er ngii, sain er ngii me a dolekoi er ngii el uase UPF, Universal Peace Federation University. Ng ngar er ngii tirke el chad er se kid el university el mle er a Belau, e tirka dirrek el ngar er ngii a skulir me ng mo sebechel a kabelment er a Belau me a skuul er a Belau me se kid el university el kuk mo kaingeseu er a tekoi er a omesubel a omesuub er a rengalek er a skuul er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a beluu er a Belau me a Federated States er a Micronesia a ngar er ngii a meeting er tir el olterekokl er sel dolekoi er ngii el uase continental shelf. Kid a medengelii a continental shelf el uase ng sel chelechedel er a Belau el sebechel el chengelakl el mo bedul a Siabal. E dirrek el ngar er ngii a mo bedul a FSM, me ngike el Mister Rebluud Kesolei a omtechei er a kabelment er kid, e ng ngar er ngii a rechad er a FSM el uluuch meeting el mesaod er a uase ng mekerang a kede mo kongei er a teletelel a continental shelf er a beluu er a Belau me a beluu er a FSM. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a Minister er a Justice a ultebedii a babilekel el olengit er a rechad er a Belau el rokui el uase me bo dengesuir a Director Aguon el ngii a ngiluu a mlil el mecherei er a obis er a kabelment e merael el mo er a ureor er a kabelment, e a kabelment a redengerenger a tmuu el sosebii a mlil. Ng olengit er a rechad er a Belau el rokui el uase me bo dekaingeseu e docherar a mlil a Aguon, e ng kmal mesulang el olengeseu er kid. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a Surangel and Sons, sel kombalii er a Surangel and Sons el oeak a president er ngii, Mister Surangel Junior, a mle donate er a 10,000 dollar el mo er a PCS el er a program er tir el kirel el mo mengedmokl a tekoi er a daob, me ng uase tiang a initial fund er kemiu el 10,000 el uldurklii a bla le donate er ngii a Surangel and Sons el mo er a PCS. Dirrek el kuk doltirakl a chais er a klekangkodang e a tourism er a Belau a diak di le bla er eou, ng dirrek el ulengengetii a tekoi er a employment er a beluu er a Belau er a bekord 22%. Se er a 2018 el mei er chelecha el 2019, e se er a lorael a tekoi er a klekangkodang el mei er eou me a tekoi er a employment me a permits me a license el bla le issue a government a ngar er eou er a 22%. Ng belkul a sei a ureor er a Belau a mla merael el mei er eou, le oumesingd er ngii a ureor er a services, restaurant services, me a tourism services, me a rokui me ng sel loldengelengel a tekoi er a tourist, me a tekoi er a ureor a merael el mei er eou, le sei a rechad er a Belau a sesei bread and butter er a tekoi er a omengereker er a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl er a tekingel a Minister Chilton e ng mla mo er ngii a kleai el blai el mocha sebechel el mo dechor el oltirakl er sel housing project er a national government. Se er a mlo merek el chais e ng tilobed el uase ng ngar er ngii a kmal betok el pre-approved, di me lmuut er chelechang e ng di kleai el blai a bla lekengei a NDBP, e ng ngar er ngii a kleim el ngar er a Oreor me a bebil a ngar er a Babeldaob. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng ngar er ngii sel call center el el kombalii el melatk el mo meruul er a business er ngii er a beluu er a Melekeok, el bo kora ngar er ngii a ta el telael me 600 el chad el mo oureor er ngii. A liluut el mo er ngii a mla lmuut el mo kedong a ongerung el public hearing. Sel kot el public hearing a mlo merek, e chelecha tia el lmuut el taem me ng belkul a uase te locha kmal meringel el kititii el mo ungil me ng mo sebechel el lsekum te kongei er ngii, e a rokui el chad a uldasu a uldesuir el kirel. Kuk doltirakl er a ta er a chais e ng mla er ngii a mla er a social media el ouchais el uase a President er a Republic me a rechedal a chad er a obis er ngii a mlo er a chei er a diak el kired el ngar er a chei er ngii er a beluu er a Ngerchelong. A Meang el Chais a uludengua el mo er a rechad er a Ngerchelong el okerker el uase tiang, tia chisel a kot el merreder er tia el beluu, ngera me ng uaisei, te uase ng ngar er ngii a telechedel chais el merael me ak di soak el otobed, ng ngar er ngii a uase a President a mlo er a chei er a mekul a dengar er a chei er ngii, diak a permit er ngii. E a uriul er a lestop er ngii a ranger er a beluu er a Ngerchelong el dul er ngii el uase mo er a bdelulechang, me de verify er a permit er kau, e ng di iliu, ng dimlak el lmuut el tuchakl er a Ngerchelong. Me te uldereklii a mliriil el iuekl el mo er a bdelulechang er a Ollei, me te nguu a trailer er tir me a pick up er tir el mla er a bdelulechang er a Ollei. A Meang el Chais a uludengua el mo er a obis er a President el oker er ngii el uase tia el chais el merael el chisel a President er kid el dirrek el mla er ngii er a social media, e te uase ng di totally ng di beluulak. Ng diak a ta er ngii el mera el tekoi. Doltirakl a chais el tilobed er a obis er a President. Dirrek el ta er a Meang el Chais er a state er a Ngerchelong, e ng ngar er ngii a kmal bebil er a rechad er a legislature er a state er a Ngerchelong el mle kora Meang el Chais, ouchais el uase sel sils el mle kirel el mo er ngii a ongdibel er a Olbiil er a Ngerchelong el ultuil er a uchetemel a llechul a beluu er a Ngerchelong, a lulebes er ngii a remengeteklel a kabelment er a Ngerchelong, me dimlak el bo er ngii a session er sel sils. Me aki mle try el verify er ngii, dirkak kim nguu a verification er ngii, ng di a chais el kim ngilai a uase ng mlo er ngii a session er sel kebesengei, ng dimlak loltirakl a llach. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais, e ng ngar er ngii a buik er a Belau el ngklel a Urei Rumong. Ngka a ngelekel a dodengelii el chad er a iakiu el chad er a beluu er a Ngermid el Rdialul Rumong. El mla er ngii a techellel el ouiakiu el obengterir a team er a Belau er se er a lengar tia el chad er a Taiwan, e dirrek el mlo er ngii a techellel el obengterir a team er a Belau el mo er a Taiwan. Me a doltirakl er a simbung e a tirke el chad er a iakiu er a beluu er a Taiwan a mle offer a scholarship el mo er a Urei Rumong. Ng di doltirakl a chais e a Urei a dilu el uase sel kot el ngar er a bab el tekoi er a bdelul er chelecha el sils a tekoi er a skuul. Me a lsekum a scholarship me a skuul a dmak el merael e ak kongei er ngii. Ng di lsekum ng di tekoi er a iakiu, e a kot el kumdasu er ngii el uase ng kirek el rullii er a chelsel a klengar er ngak a tekoi er a omesuub. Me ak di meskemiu a record a ta er a chad er a Belau el mla er ngii a osisiu el offer el mo er ngii a dirrek el chad er a Ngermid, Martin Ngchar. Ngar er ngii a temel el mle beach er a Belau me kede di medengelii el rokui el uase ng mlo kot er a ngiluu Belau el nguu a gold er sel 1969 Olympic. E a uriul a rechad er a Siabal a kuk mle offer er ngii er a ungil techall el mo er a beluu er a Siabal e ngii a mle refuse. Sel mo me ng ulebongel el Meang el Chais a Vice President er a beluu er a Republic el Reynold Oilouch a mle declare a klemeriarreng er ngii el mo remurt el mo President er a beluu er a Belau er a elii er a 24 el kebesengil a buil. E ngii a mlo tebedii a ngklel me chelechang ng ngar er ngii a senator, ng ngar er ngii a former senator Alan Seid, ng ngar er ngii a former President Johnson Toribiong, ng ngar er ngii a former senator e Vice President Arnold Oilouch, e a teruich er a buai a uase a Senator Whipps Junior a dirk mo melechar a ngklel. A question remain a uase ng sebechem el Minister er a Justice e declare el mo Vice President e selebechakl tirke el bebil er a recandidate, se remain to be answered. Aikei a Meang el Chais, e kom kmal mesaul er chelecha el sils, e chelecha el mo er medad a ki mo blechoel el mengedmokl er kemam e mei er sel ongeru el ureor. Me chikung e kom kmal mesulang, me chelecha el mei el Tuesday. E ngak a Joel Toribiong.